نتا قبايليس تيفي سيول ذوي ذاك يلان سريد دي فيسبوك يوكل السلم غاف ثمورت تقبايليس سدرس ثمنات اتنبدوت ذي زيامة من سوريا ذي جيجل علي ذا سون رعين كبيرة من السطيف عدو دايما برجبوا على رجل التسويرة جعفرة يوك ذي بيثنا كما يقول كات هذا السيدة سوفيريت بيشور بقاية سوفيريت هذا نعديس بني عمران هذا نعديس هنا غير تفلعت غير تيزينات عيشة والجزائر تيداويو نعم لا في حمل نهضر در في زوزونا استغامي وبعدا القرآن غفي مغنس أندم اللان أبعدا وذي اللان دي الحارس أندم سرناس أماكن صراحة ناس انترنو في عوارض ديالنا ناس نتقابل تفنديت قبايلي تنسون ودوي داك الزرد فلانا دوي داك يخدم انتيليست قال انا غدويه وإذا كنت سنغنى في قبايليت سان مير تنوان السام أقلع الزات زمول بين يومسن لامباساد من الجزائر الحيوض غدو قال المانا من فرنسا مي أزمول إلا دخل ذوين سكيدي في نرفرا ذوينيت نغدع كوز رفرا بويد يساعدين البطل دي ثبوت من الجزائر ولكن كان هذا في كيوم يوت ليماج غير انا ياكل الجزائر الطاسيس يقارن باللي سك قبيلينا الجزائر هات الا ديك الشوال الا ديك الدواء يوكل هذا فني ما نسن هي تمثل l'Algérie est le mal, la Kabylie est le Mac. من جماعة داكيم من ولا دوك نفذوني ثمور السرغان إمغناسن يرفدن أناي بنتنا الحباس وتسون تنكويث أنا ميدا سميو يغيبوني في نضرب حال قبايليين يتوطفن يبغي يغنيف نخدم يون ونجموع زاف الجناس يدوكلن أصلا 24 دي غشت دي نيويورك دي كبير وكين دويا ناس نتشجرا يمحبسين كيني كاتب المكان أثب مرحبا يسن أنسوف يسن إمي درنان فكان غيد فايت وين نخدم ياكان كملنا غدا كان غدا أفوت هسا يمحباس بناي ذويد يسعان يقبايلين ديكرن تروحون الزت نشرع يوكل أتفكن غير نسن دي صوتفا يتوطفن أمرو كان ندن كيرارا في اللي مازال يثنى ذا الكون يونس اللي يتسدر يهين كل مازال أميلي دايما الزاز نصم على بوينت دو كومبا دو لا ليبرتي tout court. Parce que la liberté comprend la démocratie, comprend les droits de l'homme. Et ainsi, aussi pour dénoncer donc les feux de forêt. العسكر من الجزائر يكسرغن ثمود ثقبيليت pour la punir. يوكنا السيقودن. الند العسكر غير دينا مازال درنون. ذي الجزائر كويت اوفيسيالمون لان 300,000 كاع سكرايون امك كويا قاعدان لان يكان 100,000 انا دار نونس تكسن دنا النظام يوكنا في داوين ارتبون سقبيليت زعما ارسي قدام بلي ما غسن قليل غفايا كي كاتي في بالك زراد زملي اللي ساقين داس القرن ولا شا قبايليه ناغ الكفونا كوي قبايليين يون قبايلو دي تقول هي
أسنني سيثورا يوون ولا غيستقدر ساوث لي الشعر ساوث لا بومب اتوميك ساوث لي درون ساوث لي زافيون ذن كوداري كون يغورن ويرنا زرانا كويس باللي نجمع يدينا نسوفر دي سيول لا فوتون انت تضرب مجموعه دي مستغانم بويدي نجمعان وكنا تفكن قبيليا لا فواتور لا جندرمري طرفين سن ثلاث في اللسن دونك سي اون اوبيراسيون ايتاتيك في اللي يقارن باللي او نو دي والكان ويا كينيكات ظرف باللي اطاسي دي لان غافين دينا قايد صلاح que c'est un nouveau colonialisme. وزرنا ماذا قلنا نكونوا تسموا تقبيليس الجزائر كويتي تقلنا الكولونياليزم. En fait القرويس الكولونياليزم كيني كذا القبائل اللي كولونيزين تسموا الجزائر. Dans son esprit, c'est pour exterminer les Kabyles qui colonisent l'Algérie. Voilà pourquoi il est là, Gaïd Salah. Voilà sa mission. Et apparemment, il y a des puissances étrangères qui prêtent main forte à ce plan. En tant que président du gouvernement provisoire kabyle, j'ai écrit à l'ONU, et au Marais Massou, le Djinassi Douklen, et au Karoui, le Conseil de l'Europe, Donald Tusk, et au Karoui, Douklan, Ntfelka. هذا ماس بول كاغامي وكان السنين اتعلم ستواغي في ديفتون الجنة كل علما ما دويلي ديف كان الاخبار باللي سكين لي زيميرا عرب ياكل فرنسا نورا et l'ambassadeur des Émirats arabes de Guinée français pour lui demander soit d'infirmer ce qui s'est passé, ce qui se dit, soit de donner des explications au gouvernement kabyle. أما كان قاعدين في براتيدون وكي دورسي au Premier ministre, au président Macron, pour demander des explications sur l'implication de la France dans le complot qui vise l'extermination des Kabyles. إنك يوم ثورة يولد قرن زيرو كابيل يعني إلا قاد يضرب لي لا نسناش لي زيرو دشير هذا هو الشيفر ماشي داينك زمار هذا تيفك أيا كيم إلا قد يملن قبيليا يتروحوا للديفيلين ديال الجزائر اما اللي تيزوزونا دي توديرات هذا الفضل ناي الجزائريه اما كنشكن ذيك ما نسن مدن انا دي الجزائريه ناس نكزم قرايه ولتساكودوس زوختا في منوس قبيلي ثوان انا في التقرون ولتساعد انا تقدر مازال أنشتك ويخدم ذي البطل ذي ثمرث تقبيلي ذيك قبيليا وذابو غمس بطليو نهارسان أرثوران لم يدي تسمن في الجزائر أي مثلا الجزائر est une chimère, c'est une erreur de l'histoire, c'est une violence de l'histoire, c'est le colonialisme qui a institué des frontières et mis en place un État. C'est une création coloniale, violente, illégitime. En tous les cas, quand la France avait annexé la Kabylie à l'Algérie française, la Kabylie n'avait pas capitulé. Elle n'a signé aucun acte de capitulation.
et nous revendiquons notre indépendance à ce jour. Quant à l'Algérie, tel que y croient un certain nombre de gens, j'ai lu, rien que ce matin, l'intervention du secrétaire général de l'Organisation nationale des Moudjahidines, Dawa في الحاج السنة غتسمي مزية ياك الساقيم l'ONM imjouhad نزيك ذويد ياكوزي لو اف ال ان ياكوز قايد صلاح باللي خدمن إثمارات برانيين اثنين سلاحيين ويرنا الحبس يغريب وين برقعة ذوينا إذا الحبس من الجزائر الجزائر كنت سوا حبس داخل ويديو من نس الجزائر خاصنا برقعة ماشي ذويني لان يذنا برقعة n'acceptera probablement jamais l'indépendance de la Kabylie, l'idée d'indépendance de la Kabylie. Dans son cœur, il est sûrement convaincu que la Kabylie sera indépendante. Mais en tant qu'ancien combattant, il devra être nécessairement contre nous, ne serait-ce que par principe. Mais je suis solidaire de Burga. Il s'est battu pour la liberté. Il s'est battu pour la dignité. Et il doit être dehors. Mon père est mort pour l'Algérie. Et au nom du sang de mon père, j'exige que Burga soit libéré. Je ne crois pas en Algérie, pour les raisons que je viens d'évoquer. Parce que c'est une création coloniale et, en tant que telle, elle a violé la souveraineté des peuples d'Algérie. Que ce soit le peuple kabyle, le peuple chaoui, le peuple mozabite, le peuple tergui, les peuples chinois, tous les peuples qu'il y a à l'intérieur de l'Algérie. Et donc, cette Algérie-là, tant qu'il était le rêve de liberté contre le colonialisme, la Kabylie a essayé de la fédérer dans la lutte pour la liberté. Quand, à la fin du colonialisme, même qu'il était le Premier ministre français, il chemin le colonialisme des frontières, celui de ceux qui stationnaient الصوبة أكن يلاق القناث ذي وجدة ياك الباك دي كنار تاقالك شمند pour prendre le pouvoir. Cette Algérie-là, je n'y crois pas, je n'y croirai plus jamais. Elle va mourir, elle est en train de mourir. Et probablement, c'est pour ça qu'on essaye des tentatives de diversion à travers l'opération Zéro Kabyle, patronné par Gaïd Salah et les généraux qui sont derrière lui. Et ces généraux-là, je l'ai dit dernièrement, et on me dit qu'il y a une vingtaine de généraux qui sont le noyau du pouvoir. Il n'y a pas de noyau. Il n'y a rien puisqu'ils sont interchangeables. Chaque jour on enlève un, on en prend un autre. Il n'y a rien. C'est une mystification du pouvoir. Et le jour où tous les peuples d'Algérie se dressent contre ce pouvoir et décident d'en finir, ça va être du sauve qui peut parmi ces généraux-là. Et permettez-moi de rire, Ouargaïd Salah en train de courir. Pour sauver sa peau, bien sûr.